Damkim tek hia Zomite, Zoland Voice Television pan hong muak ung, kei San Cing hing. Tuni, 2022, January 15 ni, Saturday ni-in gamvai tawh kisai theihhuai thu tuamtuamte hih Public Voice Television pan tangkona hong nei ding hing. News khatna, Tabawa dangwih pan kingah sumlutte khakcip theih nading, gam 17 a Kayin kipawlna 67te in US President Biden le Pientit Tamara Emmanuel Macron te kiangah lai pia uh hi. Ngongtatte sumlut a pia Tabawa dangwih nasepte ah US le Pientitte in amau company te sepkhuan pia veve uh ahih manin nawngkaina tampi om hi ci-in lai sungah ki-at hi. Hih sumlutte pen galvan lei nading kizang ahih manin siyazawu ading sum a zonsak sumnak zong hi ci hi. Tua banah US le EU te sanction te kimuak uh a, ahi zongin a thupi penpen ahi dangwih zuakna kikhaktan lo ahih manin kilamdanna tawm mahmah hi cite lai sungah kigelh hi. News nihna, NUG makaite le AA pan Bochok Thu Myat Naing makai pawlte January ni 5 ni-in online pan kimuhkhopna khat om hi ci-in RFA in gen hi. Hih kimuhkhopna ah ukna buluhte hepkhiat ding, Rakhainte gamvai ngimna, minam tuamtuamte thuneihna le NUG le AA khut kiletkhop theih nading vaite kihel hi ci hi. Hih kimuhna pen a nihveina Tayawin in kimuhna hi ci hi. Tulaitak pen AA le ngongtat ukna buluhte kikal a pitkhat yasei sacho om lai hi a, ahi zong a hunhunin galpiang vat thei dinmun hi ci-in Rakhine gamvai nasem U Phe Tan in gen hi. News thumna, Zogam khuapi khat ahi Falam a om meizum, sipin tayaya zum le a khun zumte in ngongtat galkapte sumluanna a piangsak myekhun, yekhun le meisumte banah tenda sapna bawlnate le ukna buluh tawh kipawlna vai khempeuh a manlangin na khawl nading uh kong theisak uh hi ci-in CNO, CNDF in theisakna lai piakna nei hi. Hih theisakna kitheihmawh bawlte vaipuak lianpi hong kilata ding hi cih zong theisakna lai sungah kihel hi. News lina, ukna buluh galkap khutnuai a om Kayin BGF necha sangtatte in ngongtatte tawh na kipawl lai uh leh hong dota ding hi ung ci-in KNU, KNLA, Tamaha 5, Tamaha Mu Bocho Saw Maw Tu in January 12 ni-in lai tho hi. Hih lai-ah BGF te in January 15 khit ah ukna buluhte tawh kipawl loh ding, lampi tungah thauvui thautang le nek le dawn puaknate ah na huh nawn loh nading uh cih teng kihel hi. Kayin le Kayin kikap ding ut lohna hangin ukna buluhte tawh kibangin kikap ta ding hi ci hi. KNLA Tamaha 5 pen galkapte ukna buluh khit a kipan kikapna a om detna mun khat hi a, tuni ciang dong galvai a khauh mahmahna mun zong ahi hi. News ngana, Tedim le Kawlpi kikal galkapte tampitak hong kahto le lauhuai dinmun ahih manin mipite kuamah khualzin gamvak loh ding kizawn nuam hang ci-in PDF Zoland te in zaksakna nei uh hi. 12 ni zingsang lamin galkap 100 bang Zogam lam kahto uh a, Khaikam gate panin khualzin mawtawte khualzinte khawlsakin amau tawh tonkhawmsak hi. Hih pen lum luta dai-in hong zang uh hi ci-in khualzin miten gen uh hi. Galkapte ahih leh Theizang ah zan giak ci hi. 13 ni zingsang nai 10 pawl ciangin Theizang khuakhung ah kikapna khatvei om a, galkapte a tawm pen sagih bang si hi ci-in tua tangkona ah ki-at hi. Nitaklam nai 2 pawl ciangin galkapte in Theizang coffee huan a om mipi innte halsak hi cih thu kiza hi. Hih galvai ah PDF Zoland, CDM Siyin, Zogam Army le PDF te kigawmin mapang khawm uh ahi hi. News gukna, tulaitak Myanmar gam mun tuamtuam ah a kisam mahmah galtaite huh nadingin Denmark gam in US dollar 3.8 million WFP kici Kabah Sana Yeikha a sisin ah piak beh uh hi. Hih huhna hangin galtaite tampitak kihuh zo ding hi ci-in WFP le UNOCHA Myanmar te in January ni 10 ni-in gen uh hi. A beisa kal sungin zong WFP in Zogam huam Mindat le Magui Cauhthu a om galtaite huhna pawlkhat pia thei ta uh hi ci hi. News sagihna, Sagaing gam huam sungah kum thak khit a kipan ukna buluhte piak hausa sepna pan a khawl tam semsem uh ci hi. Sagaing myone sung bekbek ah hausa 100 val bang om a, tua lakah hausa sepna pan a khawl 50 bang pha khin a, a tamzaw in cidam lohna paulap in khawl uh hi ci hi. Ukna buluhte piak panmun ahi hangin ukna buluhte in bitna pia zo lo sa uh ahih manin a khawl pawlkhat om a, mipi lamte in zo kha leh cih lunghiangna tawh a khawl kik zong om hi ci-in mipite in gen hi. News giatna, Myanmar gam ah a piang dawlsingte kizuakte khaktanna bawl ding Justice for Myanmar in American kumpi tawsawnna khat nei uh hi. Galkapte in ukna a buluh khit zawh uh sanction tuamtuam a om hangin ukna buluh galkapte zuak dawlsing tan 1600 bang American company ten puak uh hi. Sanction sungah Myanmar Tilong eh MTF a kihel hangin dawlsing lei American company te in a dang company khat tungtawnin a lei sawn veve uh hi ci hi. Kuakua khiang pan kilei sawn hi taleh dawlsing mante pen SAC te khut sung tung veve ahih manin a manlangin khaktan ding kisam hi ci hi. News kuana, thukhen zumin State Counsellor Daw Aung San Suu Kyi tungah thong kum 4 khiat ding behlap khensatna pen gamvai ngimna hang ahih manin paulap om lo tak le a manlang thei penpen in khahkhiat ding ဥရောပသမဂ္ဂ pan နိုင်ငံတကာရေးရာနဲ့ လုံခြုံရေးရာဌာန pan Nabila Massrali in gen hi. Hih pen ukna buluhte in ut bangbangin thukhen theihna hong lak hi ci hi. Tua banah gamvai paulap in a kiman khempeuh zong a manlangin khahkhiat ding kisam hi ci-in gen hi. News sawmna, Myanmar gam a om Japan company 70% te in a nasepte uh zomsuak ding uh hi ci hi. Myanmar gam ရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှု tam a bawlte lakah Japan pen a sang pen ngana ahi hi. JETRO kici Japan ပြည်ပကုန်သွယ်မှုအဖွဲ့ te genna kaikhopna ah company a tamzaw 70% in Myanmar gam sungah a nasep mabante uh sem lai ding ahi kei leh behlap ding ngaihsun uh hi ci hi. Japan pen democracy paizia tawh a pai gam khat ahi hangin sipuayi tawh kisai bel lunglut uh a, galkapte tawh zong kizomzom lel uh hi ci-in Justice for Myanmar in zong gen hi. News 11na, Myanmar gambup sungah December ni 7 ni pan January ni 6 kikal kha khat sungin ukna buluh galkapte le mipi thautawi kipawlte kikalah kikapna 676 vei bang om a, ngongtat galkap a si 2377 le a liam a bai 605 bang pha hi ci-in NUG kumpi in tangko uh hi. Kikapna a tam diaknate pen Kayin ah 238 vei, Sagaing ah 189 vei, Yangon le Magway ah 45 vei om hi ci hi. Gamvai encikte genna ah Shan gam le Kachin gam ah zong kikapna nisim phialin om a, tangko khiatna le genkhiatna a om lo ahi kei leh amau minam kam tawh bek a kigen manin kithei kha lo bek hi a, hih sang tamzaw ding hi ci hi. News 12na, ukna buluh galkapte sungah a zaliante tawh kisai panmun kilaihna pawlkhat om hi ci kiza hi. SAC အတွင်းရေးမှူး အောင်လင်းဒွေး zong galkap panmun pan kikhawlsak a, ahi zongin gamvai panmun ahi SAC အတွင်းရေးမှူး panmun ah om veve ding hi ci hi. Tua banah Sagaing gamhuam sung mipi thautawite a nang zo lo နမခ တိုင်းမှူး ဖြိုးတင့် pen ဒုတိယဝန်ကြီး mun pia in Kawlpi a phualsat အမှတ် 10 a om တပ်မမှူး ဗိုလ်မှူးချုပ် သန်းထိုက် tawh kikhek hi ci hi. Ukna buluh galkap makaipa in amah tawh DSA အပတ်စဉ် kigamla Junior Tata panmun pia in pawl zawnzawn hi ci-in encik pawl in gen hi. News 13na, ပြည်တွင်းအခွန်ဦးစီးဌာန te genna tungtawn ahih leh galkapte in ukna a buluh hun sungin siah tuamtuam a ngah uh 34% bang kiam hi ci hi. A nai penpen NLD kumpi hun tawh i ki-et kak ciangin 2019, 2020 ဘဏ္ဍာရေးနှစ် ah kyat 7296 billion bang kingah a, galkapte ukna buluh khit 4745 billion bek kingah zo ahi hi. Mun khempeuh pan siah kipia tawm semsem ahih manin phone SIM card thakte 20000 nget ding kinawh takin a vaihawm uh ci hi. Aungbali tho loh ding a kipan meisum piak loh dong a vekin mipite in kihanciam a, tua tengin galkapte nawngkaisak zo mahmah hi ci-in NUG makai khat in gen hi. News 14na, ukna buluh ngongtat galkapte in khualzin mi a mat uh mi 11te lak pan mi 10te a a luanghawm kimu kik hi ci-in CDF Matupi te in gen hi. CDF Matupi te genna ah a beisa January ni 6 ni mi giat man uh a, ni 7 ni ciang thum mat beh leuleu uh a, tua lakah kum 13 a phapan khat zong kihel hi ci hi. Nungkal sunga kipan Mindat le Matupi kikala ngongtat galkapte a lom a tangin lut uh a, CDF Mindat, CDF Matupi te tawh kikapna nasiatakin om ahi hi. Tuni January 15 ni Zoland pan thutangkona hizah ci ni. Maikal ah cidamtakin kimu kik ni.